banlieue parisienne. Paillassant devant la ville, où chacun s'essuie les pieds. Crache un bon coup, passe. Qui songe à elle? Personne. Abruti d'usine, gavé d'épandage, dépecé, en loc. Ce n'est plus qu'une terre sans âme, un camp de travail maudit, où le sourire est inutile, la peine perdue. Terne la souffrance. Paris, le cœur de la France, quelle chanson, quelle publicité. La banlieue tout autour qui crève. Calvaire à plat permanent, de faim, de travail, et sous bombe qui s'en soucie, personne. Personne, bien sûr. Elle est vilaine, les voilà tout. Les dernières années n'ont pas arrangé les choses, on s'en doute. Banlieue de hargne, toujours vaguement mijotante d'une espèce de révolution que personne ne pousse ni n'achève. Malade à mourir toujours, elle ne mourant pas. Il fallait une plume ardente, le don de vaillance et d'émoi, le talent de haute chronique pour ranimer ces pauvres sites. Leurs fantômes, leurs joies évadées, leur grandeur, leur marbre et leur souffle à méchante haleine. La banlieue souffre et pas qu'un peu. Expie cent fois le crime de rien. Jamais tant ne furent plus vides. Beau poète celui qui s'enchante de Bretagne, de Corse, d'Angoumois, d'Hespéride, la belle affaire. Chantez Beson. Voici l'épreuve.